Anou, nou anvoy nout séga ziska 22 èr. Koman i lé, Jenny ? Ah, bin, lé la ou mèm. Ah, bin, lé la. Dopi 20 minit, 30 minit a pé pré, lé la mèm, mèm. Bin, moin, pou dir in ta d'kouyonis. Bin oui, sirtou hors antenne, nou lé trè, trè bien hors antenne, hein. Ah, moin, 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 moin. Mi san le hors antenne, i sa vnir an antenne. La, kom lé parti la, la, maman, maman. Oui, sé sa. Bon. Sé égzaktoman sa. Sé égzaktoman sa. É sinon, sa, ou lé bien ? Ah, moin, mé lé bien, oui. Mé na kan mèm in bone mantalité, koi. Ah, bin oui, mé kom touzour, omoin, ou sé pa in moun jalou. Ah, ou komans fé kan mèm lé jeux de mots, mé bon, sé la vi, hein. Oui, bah oui, sé la vi. I fo bien kontinié a progrésé, hein. Bientôt, l'élève va dépasser le maître. Bah oui, sa sé pa bon, sa. Sa sé pa bon ditou, sa, Jenny, hein. Si, si, sé trè bien. Sé pa bon ditou. Si, si, apiyé, la di aou. Alor. On salue quand même nos invités de ce soir. Eh oui. Ki lé la ? Kisa lé la ? Alor, néna Ornel ki lé la ce soir. Koman i lé, Ornel ? Lé la, bonsoir. Bonsoir, Ornel. Vous lé bien, moin lé bien, mèrsi. Moin lé an form, la. Non, sé la fatig, sa. Oui, la fatig. Sé la fatig. La fatig i fé koz anou. Na osi Lewis également. Exactement. Lewis, sé ki, Lewis ? Sé ou mèm. Koi, sé ou mèm ? Sé ou mèm. Lewis. Sé Lewis Africa de son nom d'artiste, s'il vous plaît. Ah ouais. Ah ouais. É sé in invité surprise de dernière minute. Voilà. Exactement. Nou néna in mikro la, si ou vé koz dedan, épi, bin, voilà, fo zis prèt ayi in mikro. Voilà, té, marmay, zot i rann azot kont ke Dany i instal tout zafèr dan studio la, li fé vilin manièr ziska la fin, apré li di, oh, néna in mikro. Non, alé, vas-y, ou pé kozé. Ok, bah, bonsoir tout le monde. Effectivement, c'est pas Louis, c'est bien Lewis Africa. Voilà, c'est pas grave. Et bon, bah, nani regard in ti kou koman i lé le studio de Dany. Voir un peu si l'ambiance lé bon ou pas par ici. Bah, sé sirtou ke pou l'instan, nou la bien été accueillis. Ouais. É mèrsi pou l'invitasion. Avec plaisir. Nou néna in fotograf osi égalman ki lé prézan. Oui, koman i apèl le fotograf ? LB Photographie. I komans la, i komans. LB Photographie. Non, sé, li koné, li. Inkièt pa, li. Néna le ti zoizo rouz, néna in mikro, té la, si zamé ou vé kozé, ou néna dé mo pou doné la. Sé bon ? Sa va èt le fight. Mé talèr, li sa shanté tout, li, non ? Ah, bin, lé shouèt, mi jir, mi lé la, mé zis pou fé zoli. Mi jir. I komans, i komans. Bon, i komans. Alor, moin, sak mi propoz d'ayèr, sé de balansé la bande-annonce de ce mois-ci. Bin oui. Nou revien avèk in clip de Noldy et Medo, donc, qui sera avec nous, donc, dimanche prochain. Dimanche prochain. Avec Wendy, cette fois-ci, et pas avec Jenny. Avec Jenny ou Wendy. Hein, voilà, arrête de confondre. Voilà, et dans un instant, on aura le face-à-face avec Ornel et Épopée Imaginaire, et puis on va démarrer l'interview juste après. Tout à fait, Dany. Et puis on aura un séjour à gagner à l'hôtel Le Récif également. Tout à fait, Dany. Voilà, c'est ça. Tout à fait, Dany. J'en ai marre. J'en ai marre. La, pou komansé, ou la fini èt fatigé ? Oui, mé li lé fatigé. Fatigé. Ah. Fatigé. Ah bah voilà. Ah bah oui. La, la mentalité, ou la vu ? Mé sa, sé ou, sa ? Sé ou i shoizi out bann animatris ? On sort avèk sa, Esther. Alé, nou balans la bande-annonce é nou revien zis apré, alé, tout de suite. Lé bon, à tout de suite. Donne-moi, baby, parle-moi, baby. Ouais, c'est maladif, maladif, maladif quand t'es loin de moi, baby. C'est maladif, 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 maladif d'amour. Doucement, vas-y doucement. Je pense à nous, mais je pars avant de me brûler les ailes. Je pense à nous, je pense à nous. J'ai décollé, mais j'ai pris mes distances. Je t'ai donné mon cœur, t'allais le casser. Tu me laisses sans réponse. Et avec ton odeur sur mes affaires. Oui, j'ai pris mes distances. Je t'ai donné mon cœur, t'allais le casser. Pour me faire perdre la tête à la technique. Approche-toi doucement, il faut que je t'explique. Ça fait un moment qu'on est complices. Sur l'autoroute du plaisir, laisse-moi te conduire. Je suis piqué, t'es gravé dans mes pensées. Laisse-moi tenter ce soir, c'est danger. dansé. Laisse-moi sentir ta peau contre ma peau. Doucement, baby. Touche-moi, baby. Donne-moi, baby. Dans le noir, baby. Doucement, baby. Touche-moi, baby. Donne-moi, baby. Dans le noir, baby. Ouais, c'est maladif, maladif, maladif quand t'es loin de moi, baby. C'est maladif, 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 maladif d'amour. Doucement, vas-y doucement. Doudou, moi, je nous vois encore tous les deux dans mes rêves, même si je sais que tout ça c'est fini. Doudou, moi, je te voulais depuis longtemps, tu sais que n'importe kilomètre elle est ma fini. My love, t'es so sexy, my love. T'es si douce, my love. Laisse-moi la chance de glisser mes doigts encore une fois. My love, oh, t'es so sexy, my love. Baby, quand je te touche, my love, tu es ma drogue quand je suis en manque, je peux même plus me passer de toi. Doucement, baby. Touche-moi, baby. Donne-moi, baby. Dans le noir, baby. Doucement, baby. Touche-moi, baby. Donne-moi, baby. Dans le noir, baby. Ouais, c'est maladif, maladif, maladif quand t'es loin de moi, baby. C'est maladif, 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 maladif d'amour. Doucement, vas-y doucement. Doucement, vas-y doucement. Easy Beat Music. Avec l'équipe complètement barjo. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour, en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, de retour sur Télé Kréol, Kréol FM avec Jenny ce soir. Ça va toujours ? Ben, ça va toujours. Bon. Surtout, hors antenne, i kontinié di in ta de kouyonis. Donc oui, ça va, c'est parfait, c'est très bien. Nou, nou èm bien, nou, di la kouyonis. Ah oui. D'ailleurs, ou préfèr samoussa ou bonbon piman ? Les deux. Les deux. Whisky, coca ? Whisky, les deux. Non, à consommer avec modération quand même. Exactement, tout à fait. Mais bon, c'est pour introduire la partie face à face, évidemment. Oui, c'est ça. Et puis dans un instant, les poupées imaginaires avec moi-même. Exactement. Tout comme les jeux de gagner, de l'hôtel, de l'argent, de le tout, de le numéro, et cetera, et cetera. Oui, donc du coup, évidemment, Ornel, le face à face, t'a-t-il expliqué ? Non. Non. Ma la koz èk Ornel, ma pa koz èk ou, la. Ah. C'est son deuxième prénom, li la pa di aou ? Non, li la pa di amoin. Ben oui, mé li kashèt ta zafèr, ou koné. Apré, surprise. Oh, oh là là. C'est comme un Kinder. Oui, mé la, lé moin dou kan mèm, hein. Donc, du coup, le face à face, c'est quoi ? C'est 10 questions. Il faut répondre sans réfléchir, du tac au tac. C'est pour ça té rigol, hein, t'inquiète pas, le rouge ou le noir, le bleu ou le blanc, le, enfin, voilà. D'accord. Bref, le principe, c'est ça. Il faut pas réfléchir ou répondre tac au tac, au plus vite, au mieux k'ou gingn fé. C'est quoi l'objectif après ? Ben, c'est juste voir ke sa ou réponn spontanéman, en fait. Mi èspèr na pa in tès laba pou définir kékshoz apré. Alor, mi rasir aou, mi rasir aou. Kom sé moin i fé, ou na okin risk. Par kont, lé poupé imaginèr, donn le ti frèr pou fé. Mi anbèt ali, mé bon, dan tou lé ka, voilà. Donk la, mi sa komans lé késtion. Èske ou lé pré ? Fo pa réfléshi la ditou. Voilà. Donk, èske ou lé pré ? I réponn pa. Sa i vé dir non. Oui, nou koné pa, nou vèra bien. Alors, c'est parti pour la première question. S'il y avait une chose ou une personne qui manquerait à ta vie, ce serait qui ou quoi ? Qui manquerait à ta vie. Ben. Tous les jours, là, maintenant, tout de suite. Kisa i mank aou ? Ben, mon tonton, décédé. Ok. Toutes mes condoléances pour ça. Donc, du coup, oui, effectivement, un petit signe pour lui. Deuxième question. Si un jour on détecte l'interdiction des têtes, des crêtes, té ma mèm na linèt. fo mi grosi ankor lékran, s'il vous plaît. Si un jour on décrète l'interdiction de la musique, quelle serait ta réaction ? Bin, moin, mi shant, donk pa grav, in. Oh, fo pa avèk sa. Mi gingn touzour shanté. Bin, si i di aou la mizik. Intèrdi, non, ki di aou, mi shant ke shé moin. Dakor, OK. Té, en espérant que jamais l'IA, rien, i détèk pa nou, in, parske nou, nou kontinié, nou, bann rebèl, la, sa i èm shanté, la. Mèm kan i vé pa, i shant kanmèm. An dorman, i shant. Sé sa. Alors, question 3. La dernière fois que tu as pleuré ? Oula, je sais pas. Tac au tac. Si tu pouvais effacer une année de ta vie, laquelle choisirais-tu ? Ah, mi éfas pa, moin. Ou na bien rézon, i fé le fanm ke ou lé. Girl power. Petit passage. Quelle est la plus grande leçon que tu as apprise dans ta vie ? Oula, na bokou, na bokou. La première qui vient aou ? Non ? Non. Na poin. Donk, tout la sèrv aou, an fèt. Ah oui. Quel est le talent que tu aimerais... Eh. Ah ben, bravo. Non, mé bravo, Dani. Li la oublié, li lété an dirèk, Ben, sé sa, li la oublié. Apré, li vien grogné avèk nou parske nou fé bann kouyonisté. Son téléfone, s'il vous plaît, marmay. É li kontinié mèm. Té, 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 té. É la, li fé pèrd amoin le késtion, s'il vous plaît, hein. Bon, pas grave. Quel est le talent que tu aimerais le plus avoir, mais que tu n'as pas ? Mon Dieu. Sé pa moin la ékri le bann késtion, hein. Mi di tout de suite, sé Dani. Mi préfèr dir, hein. Ben, je sais pas. Le pouvoir, le talent. Le talent. Non, c'est même pas un pouvoir. C'est pas le pouvoir. Eh, lé pa grav, shanj. Si ou navé in pouvoir. Té, l'animatèr la, shik nou, s'il vous plaît. Mi gingn pa zoué avèk son bann, bon, pas grave. Donc, du coup, si ou navé un pouvoir au lieu du talent. Je sais pas, mais peut-être pouvoir guérir les maladies. Ah, ça, c'est un beau pouvoir, ça. Question 7. À qui tu aimerais dire pardon ? Ben, ah, Loïc. Dakor, néna in anekdot dèrièr sa. Ou koné pa, li anlèv son mèm, di ali pardon. Li doi aou in pardon, Loïc ? Oui, li té doi pa fé foto aswar é li fé. Oh, pardon, patron. Donk, li aksèp. Ton plus grand regret ? Ben, peut-être d'avoir arrêté un petit peu la musique trop longtemps. Ah, ça, c'est en interview, j'aurais des questions. Mais là, on reste sur le face à face. Quelle serait ta profession aujourd'hui si tu avais suivi ton rêve d'enfant ? Ah, je sais pas, hein. Je sais pas. D'accord. Le mot ou la phrase que tu détestes le plus, qui fait vriller aou, mais loin, loin, loin. Ben, les insultes en général, hein. D'accord. Pas trop. Na pa in an partikilié. Mèm sa, pa di sa konmsa. Non, di pa, di pa. Na inn, bien sir, okèl ou pans, mé ou sa pa di. Oui, puisque néna marmay i rogard anou. Donk, lé gro mo, i viendra pa de l'émission. Voilà. Zot va gard sa avèk zot kamarad an klas. Parske kamarad i di in ta de gro mo, hein. Mi koné bien sa. Question bonus. Quelle est la meilleure... Ouais, na dé késtion. Bé, sé Dani la fé le bann késtion. Mi poura pa dir, oh, mi suiv, mi suiv. Alors, quelle est la meilleure leçon que tu aies apprise de l'un de tes échecs ? Té, zot i vé pa mi réfléshi, mé zot i poz amoin dé késtion a réfléksion. C'est le... Ben, c'est abusé. Ah ben oui, mais c'est le jeu, c'est le jeu, c'est fait exprès, justement. É bon, ma di aou, troisième fois, Dani la fé le bann késtion, bann késtion, pa koman. Ben, je sais pas. Là, honnêtement, ça, c'est des questions qu'il faut zot i anvoy amoin, mi pran le tan, mi réfléshi bien. Ben oui, mais bon, le principe du face-à-face, c'est ça, c'est le tac au tac. Allez, dernière question et après, je te laisse tranquille. Et c'est normalement Dani qui est censé prendre la relève. Au pire, on prendra le temps de réfléchir aux questions. Oui, mi koné, i pèrd. La, néna bug, néna quoi que ce soit, nout dé, oui, quoi. Au pire, on va faire une chanson. Nou va fé in shanson, au pire des cas. Donc, si tu pouvais voyager dans le temps et rencontrer une version plus jeune ou plus âgée de toi-même, que te dirais-tu ? Oula, putain, moin, mi di pa rien, moin. Allons dans l'avenir. Allons-nous. Bon, ben, en tout cas, merci d'avoir répondu, Ornella. Et maintenant que l'animateur est de retour et que la fêté à son téléphone, li va gingn koz avèk nou. Oui, je suis là. Voilà. De retour. De retour. Alors, c'est bon, ça s'est bien passé, le face-à-face ? Oui, Marty McFly. Pourquoi tu m'appelles comme ça ? Ben, parce que ou lé retour du futur. Ah, d'accord. Ok. Blague de ouin, ouin, ouin. Ou fé sa bien. Merci. Allez, on va passer à Épopée Imaginaire et puis dans un instant, Ben, séjour à l'hôtel Le Récif. Oui, ben, moi, j'en dis que oui, hein. Bon. Si ou pèy pou moin, lé bon. Allez, poupée imaginaire. Arnel, mi sa poz aou, anfin, mi sa rakont in ti zistoir, dakor ? É ou néna troi posibilité de répons. Ou shoizi lékèl. Bon, ou shoizi ninport. Sak i plé aou. Lé bon ? Sé in poupée imaginaire. Voilà. Oui, sa va èt rigolo, sé bien, sa va èt rigolo. Oui, déjà, en fait. Allez. Après out interview de ce soir, ou rant ton kaz é ou trouv in sak kontenan 3 millions d'euros. Ou désid d'apèl in konplis ou in konplis. Dakor ? Ou apèl ki an promié é poukoi ? Donc, la première personne, donc Maëva, la figurante du clip Mentalité, c'est Gaël ou sinon Johan ? Maëva. Maëva. Poukoi ? Parske nou néna in projé ansanm ke, voilà, nou na bezoin larzan pou fé sa. Ok. Après avoir appelé out complice, ou désid de kash le sak kontenan 3 millions d'euros dans un endroit secret. Dakor ? Mé bon, landroi lé pa trè, trè sekré parske, ben, lavé néna in kaméra de survéyans. É la, lé flik i ariv, i débark. Voilà. É ou retrouv aou o tribinal. É kisa ou défann, kisa ou apèl pou défann aou ? Donc, trois possibilités de réponse. LB Photographie, Erika AFT ou David Louisin ? Banna lé fini ariv zavoka koméla ? Oui. Ah, mi té pa o kouran. Sa in poupée imaginaire, nou pé vizualizé. Mi té pa o kouran, par kont, hein. LB, ou lé, ou pé èt avoka, ou ? Bah, ou la vi. Bon, ben, kom LB lé la avèk moin aswar, mi va apèl ali kan mèm. Le tan ke LB i désann de son bransh, an fin de kont, li sera in avoka. Bon, alor, poukoi LB ? Mé parske li lé la aswar. Li lé la aswar ? Ok. Voilà. Toujour prézan. Mi éspèr ke bien défann aèl. Bon, mé bon. LB i fé tout pou défann. Li va ofr dé shooting, dé trik konmsa, an échanj. Atann, bouz pa. Sé ke moin, shooting dèrièr baro, sé ke lavoka konmsa, i ralré pa moin, hein. Eh, mé pou le mariaz osi, hein, pou le mariaz, inkièt pa, hein, pou le mariaz, li asir, li, hein. Ah, pou le mariaz, li asir. Bon. Ah oui. Fo rann a César sak i apartien a LB. Bah, la vi, li di ninport koi. Alor, donk, LB i fé tout pou défann aou, mé li oubli in détay krusial. É la, o périod de prosé, é ou vé anvoy amoin la zol, an fèt. É ben, zistoman, non, moin, non. Mé sé LB ki anvoy amoin la zol, pa moin. É li fé ri ali, li ri tousèl. Mi jir. Non, mé sé parske li amiz ali, an fèt, son bann zistoir, sé dan son tèt. Bah non, bah, mi èm bien, moin. Alor, du kou, avèk kisa ou partaz out sélil ? Donk, soi avèk Ophélie, donk la figurante dans le clip. Ophélie, oui. Direct. Atann, nou néna dé zot posibilité, hein. Nou néna osi Mikey ou Emmanuel Ivara. Ou Dani. Ou Dani. Sé ki Dani ? Ah non. Avèk Ophélie, sé sir. Allez, Ophélie. Alors, dernière question. Ou na droi a in kou d'fil an sélil. J'ai oublié de demander moi pourquoi, mais bon. Non, mais c'est pas grave. Allez, oui, mi na in kou d'fil. Ou apèl ki pou organiz out évazion é poukoi ? Poukoi ou vé mi fé in évazion, par kont ? Déza, mi konpran pa poukoi, mi trouv larzan é mi rann la zol. Poukoi ? Sa déza, poukoi ? C'est quoi le lien du rapport ? C'est quoi ? C'est quoi le lien du rapport ? Alors, Dani, tu es autorisé à nous dire pourquoi, c'est quoi le lien du rapport, s'il te plaît ? Parce que, en fait, le 3 millions d'euros, c'est un sac volé. Oui, mais li la trouvé. Oui, mais après, c'est pas moi la volé. Bah, justement, bah, LB la oublié un détail. Et si nous faisions son procès ? Amoin, si jandarm i ariv, i di, voilà, ma trouvé, sé tou. Bah, allez, dernière question avant de passer au jeu. 20h50. Ou na droi a in kou d'fil. Oui. Kisa ou apèl pou organiz out évazion ? Mi apèl pa Dani. Alors, on a trois possibilités d'artistes. Soit l'artiste Michael, Morgane ou Isna. Isna, quand même. Et pourquoi ? Ben, parce que c'est la personne, des trois personnes k'ou la di, ben, c'est la personne avec qui mi lé pli prosh. Ouais. Ok. Très bien. Merci. Il n'y a pas de quoi. C'était gratuit. Donk, nou retien ke néna LB ke dé avoka, donk Isna, ke i désid d'une évasion, ça c'est bien. Et sa camarade de cellule ? Sa camarade de cellule, c'est qui, camarade de cellule ? Ophélie. Ophélie, ouais, c'est ça. Et après, oublie la moitié des gens de l'histoire. Non, mais mi remont, mi remont. Soi-disant, li pou fé amoin, oh là là. C'est ça, c'est lui, suiv pas. Non, c'est bon, là, mais bien. On est bien. Allez, Pourquoi tu rougis, voyons ? Non, mais rougis pas. Ou lé osi rouz ke le t-shirt, Ah bon ? Oui. Non. Si, si. LB ? LB. Oh là là, LB. Allez, néna. Le câlin, le câlin. É mi jur, donn ali in mikro. Ba, donn in mikro a shèf, la. Il aurait dû mettre Ali à côté de ou. C'est ça. Bah oui, allez, viens t'installer, tu n'es plus puni. Le temps que nou anons le... Tu peux sortir du coin. Le temps que nou anons le rendez-vous jeu de ce soir, donc, néna in séjour à gagner à l'hôtel Récif. Oui. D'ailleurs, zot i pé partisipé maintenant. Zot i anvoy séjour par SMS au 70 10. C'est parti maintenant. Séjour par SMS au 70 10. Le temps, peut-être, ou vé instal par laba, LB. Lé bon ? Le temps que nou fé le rendez-vous jeu, apré nou anshèn avèk l'interview. Rendez-vous jeu ke li vien de fé, hein ? Non, ke lé an kour. D'accord, ok. Oui, lé an kour, la, an se moman. Ah, lé an kour an se moman. Bah oui. Ah bah oui, i rès 2 minutes 40, é sé moin i suiv pa. Bon, mea culpa, sé moin lé an tor, la. C'est pas bien. Et on fait ton procès ce soir, Julie, hein. Allez-y, allez-y, je vous permets. Je t'autorise. Fais-toi plaisir. Non, tu m'autorises pas. Je ne n'honorise pas, je ne t'honorise pas, d'accord. Oui, c'est ça. Non, mais depuis tout à l'heure. Oui, c'est bizarre quand même, hein. C'est étrange. C'est étrange. Allez, 2 minutes 17, les amis, pour ce soir. C'est horrible, c'est affreux. Séjour par SMS au 70 10. Si zot lé gagnant du jeu ce soir, nou apèl azot en direct, les amis. C'est parti. Donc, c'est terrible, c'est affreux. Pourquoi c'est terrible ? Mais tu te moques de tout. Pourquoi on dit ça ? Là, on reconnaît pas la référence, là. Non. Tes enfants. Aïe, aïe, aïe. Quelle référence ? Arnel, s'il te plaît. Té, le Roi Lion, té. Ah. Ils nous jettent tous les deux. Non, je sais pas la référence. Ah, mon Dieu. Non, je suis jeune, moi. Bon, mi pans fodra refèr lé klasik, la. Oui. Té, bah, Lewis, il peut faire les classiques, tiens. Non, mais là, on reconnaît pas. C'est le début, c'est Timon et Pumbaa, i fé sa au début de la chanson. Ah, bah, non, mais il est déconnecté, là. Attends. Arrête, ou la pa vu. Bon, èske néna in moun i vé bien sakrifié ali pou fé regard Dani le Roi Lion, s'il vous plaît ? Il vous reste 1 minute 18 secondes pour pouvoir offrir à Dani le visionnage du film Le Roi Lion. Ou sinon, d'aller au Récif. Au Récif, les amis, pour ce soir. Donc, envoyez séjour par SMS au 70 10. On a le droit à jouer aussi ? Oui, vas-y. Envoyez. Mais il reste 1 minute quand même. Ouais, ouais. Non, lé vré, ou na le droi zoué vréman. La dernièr foi, Dioxine la ni, li la zoué. Sé sa. Sé sa. É la, ou di pi rien. Non, non, mé mi lé antrin vérifié lé gagnan, la, parske mi rogard, parske sé in instantané. Oui, ma bien konpri, té in instantané, mé kom mi oi ou koz pi. Oui, parske mi lé antrin vérifié. Bon. Est-ce que tu veux chanter L'amour brille pour nous ? L'amour quoi ? L'amour brille sous les étoiles. Non, toujours pas. Va lès aou chanté. Va lès aou chanté. T'as vu, Jenny, tu sais chanter, hein ? Oui. T'es une chanteuse professionnelle. Ah oui, bann gran mo konmsa la, non, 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 non. Non, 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 non. Eh, i fé pans amoin in shanson, non, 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 hein. Ah bon ? Oui. Quelle chanson ? Èske ou néna la référans ? Non plus. Toujours pas. Non. Eh ben, ali, ousa li lé, mi sort, mi sort dan léspas. Dan trou bébèt. Ousa i plé tou lé zour. Allez, reste 5 secondes, les amis, avant de terminer le jeu. Et puis, on va enchaîner avec Ornel ce soir. Allez. Est-ce qu'il y a une personne gagnante ? Telle est la question. Roulement de tambour. Et pour le moment, non, pas encore. Pas encore. On salue quand même Loïc. On salue Loïc, on salue Nahir également, Santos ke la partisipé, Betty également, Jordan ke la partisipé également pour ce soir. Oui, ben, na ta demoun la zoué. Bah oui. Ben oui. On salue quand même Loïc. Ah, Loïc. On resalue Loïc. Èske sé li ? Oui, sé li mèm. Li lé su son téléfone, la, li lé antrin d'anvoyé, ouais, li lé antrin de, voilà. Bon, Ornel, nou va alé in ti kou dan le pasé. Nou yèm bien, nou, alé dan le pasé. La, ma di, mi vé alé vèr lavenir, la, li rès amoin dan le pasé. Ben, justement. Ah, mé li té pa la, on diré li. Non, j'étais pas là. Non, ma pa antandi, alor, kosa ou lavé di, vé alé dan lavenir ? Rien, Marty McFly, rien. Non, sa va in ti pé dan... Sèl la di amoin, ou néna la référans, s'il vous plaît. Oui, notamment. D'accord, ok. Notamment avec Mon Pensé. Mi yèm bien, moin, l'album la, Mon Pensé. Oui. Combien de titres sur cet album ? Alors, mi di pa ninport koi, mé mi pans navé omoin 11. 11 ? Ouais. Dont la reprise de Rès la maloya d'Alain Peters. Mé sinon sa, lézot, sété mé konpozision. É la shanson ke la fé, la démark ali in ti pé, sété le tit de Moun Jalou, du kou. Ouais. É kèl pansé k'ou la u su sèt album-la ? Parske néna plin de pansé, notaman dé troi ti mo. Kèl mésaz té vé fé pasé o piblik ? Alor, dé troi ti mo, sété, bin, sé in balad ke mavé fé su sèt album-la. Sété, bin, in omaz, ma anvi dir, bin, o prosh ke, bin, i soutien amoin dopi le débu dan la mizik. Bin, ouais, mon fami, sirtou, partikilièrman. Ouais. É donk, voilà. Sété dé troi ti mo pou fé konprann azot ke, bin, voilà, zot i kont pou moin. Donc, une balade. Il y a eu le titre aussi, donc, de Moun Jalou, que c'est un tube également, hein, qu'à l'époque, qu'la bien cartonné. Oui. Nou va revenir dans un instant. Et notamment, donc, il y a eu le titre La Vie. La Vie ke moin la fé in dézièm vèrsion, an fèt. Parske sété sur mon premié album an 2013, La Vie. Ouais. É la, moin la refé in nouvèl vèrsion, sété an 2015, mi kroi, a pé pré. Le dézièm album, donk, voilà, a été revisité. D'accord, donc on a fait une revisite des titres. De ce titre-là. De ce titre-là. Particulièrement. D'accord. On aime bien revisiter, non ? Ou pas ? Ah, moin, oui, bien sûr, Dani. Alors, est-ce que Lewis, parce que tout le temps parle du titre Reste la Maloya, est-ce qu'on en a les notes ou pas ? On fait un petit truc en impro, là. On peut essayer, oui. On peut essayer. Après, c'est quoi ta tonalité ? Enfin, tu commences à chanter, nou éséy ? Non, préfèr sé ou ki lans, mi Préfèr sé moin ki lans ? Gingn poz dési, oui. Ok. Ah, mi lans o piano. Oui, anvoy su Dani. Anvoy su Dani. D'accord, oh bien, les accords. Bravo. Faudra lui mettre un micro vraiment, le petit oiseau rouge dans l'angle là-bas qui se cache là. Même petit tabouret là, viens, viens, sois pas timide. Pas besoin la honte. Ça passe pas avec la couleur. C'est deux couleurs chaudes, le jaune et le rouge. C'est très bien, c'est parfait, ça, nickel. Mais je suis tout à fait calme. Vas-y, dis ce que tu as besoin. Pié-pol zak èk zézèt, karo pik sanm trèf, té parti fé kanpagn pou sé pa kèl salmagn. Karo té dan bèl pagn, kap la-o la montagn, kom sèl rézolision, fann zot dépitasion. Zot té bingn dan linkonpréansion, ke lété vréman total. Nou té ké di sa bann la pa normal. Foutré si la plas La Rényon, oubien dan sité béton, kantité la moral zot té aval. Malgré zot figir landmin koudvan, zot té vé oir kosa navé pli d'van. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Ti momon gaté, doulèr la di pasé, pou avoir fé amoin, oui, ton garson Alain. Néna osi mon fi, le ti Ananda Devi, k'la koni son papa, si l mas le pli anba. Patou, patou lé zour, oui, moin lété pou toi in bon soutien, mi akoné avoir fé pli d'mal ke d'bien. Bondié na rienk ou pou tir amoin dan se mové trin, mi préfèr larg mon lam dan out la min. Mi koné pou moin sra difisil, mé mi voudré pi artourn lazil. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la maloya, rès la mèm. Rès la, rès la, rès la, rès la, rès la mèm. Mèrsi. Sé bon, la, ou anport amoin, la. La, sé bon, mé lé déza anporté. Kan mèm, ou antann pi li, la. Ah oui. Di aou ronf. Nou sava du koté dé mésaz arivé o 0692 170 862. Bonsoir, Ornella. Tes beaux cheveux sont magnifiques. Ma question est d'où tu sors ce prénom d'artiste ? C'est joli, c'est signé Romano de Saint-Benoît. Représente wesh. Tout d'abord, merci pour le compliment. Ben, Ornella, c'est tout simplement le diminutif de mon prénom. Voilà. Un autre message qui dit, gros big up Ornella, continue à nous faire rêver. Ta première fan, Hailey de Douce, bisous. Oh, c'est trop mignon. Voilà, ben, merci pour le petit message, c'est ma cousine. D'ailleurs, mi fé un gros coucou à Hailey de Douce. Ah. Et à toute la famille. Alé, nout mésaz arivé. Bonsoir Télé Kréol, un big up de Virginie de la Montagne et je fais un gros bisou à Ornella et à toute l'équipe de Télé Kréol. Merci beaucoup, bisous à vous aussi. Voilà, donk, si zot i vé pas zot ti mésaz, zot i anvoy o 0692 170 862, sinon zot i apèl via le standard, les amis, hein, 06 93 488 996. Tout à fait, Dany. Alors, t'as bien apprécié la musique, là ? C'est bien, c'est cool, hein ? Mais t'es magnifique. Oui, t'es... Koman, anfin, zot i antann dan la télé, dan le machin, tout, tout, dan la radio, mé moin, mi lé la an dirèk live, mi rogard, mi obsèrv, mi lès amoin porté par la beauté de la voix et le piano. Enfin, voilà, mais que dire de plus ? Moin, sak mi propoz, sé ke banna i fé zot bèf ziska 22 heures, hein. Ben, franchement, allez. Mi di, oh, moin, mi poz pi késtion. Oui, ou lé an flèm, nou la konpri. Poz pi késtion. Alors, nou sava déza sur le standard ce soir. Allô ? Allô, allô ? Oui, allô, attendez, je baisse la télé. Oui, parske i sif. Télé Kréol, attendez, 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 attendez. Nou atann. Nou atann. Rès la. Nou rès la mèm. Quoi, je suis en direct déjà ? Ah oui, ou lé an dirèk déza, la. Sans déconner ? Ah bah oui, non, ben, ou lé la, ou lé la mèm. Non, mais voilà, je suis heureux qu'on vient de lire mon message. Je suis Romano de Saint-Benoît. Bonsoir. Bonsoir, Romano. Oui, ben, bonsoir. Ben, j'aurais d'autres questions à poser cet artiste. Mademoiselle Ornella, oui. Moi, je veux vous l'appeler Ornelia, Ornella, ou je sais pas, mais j'aime bien. Merci. J'aime bien votre Merci, c'est ma maman qui a choisi. Et vous avez démarré, bah, parce que je vous connais pas, mais vous chantez bien. Merci beaucoup. Mais est-ce que vous reprenez tout le temps les classiques réunionnais ? Parce que là, je viens d'entendre Alain Peters. Oui. C'est ça ? Oui, oui, c'est ça. Allô, allô ? Romano ? Oui, je suis là. Oui, non, mé li vien réponn aou, du kou, nou té antann pi, nou té pans ke ou lavé rakroshé. Kontinié aou, kontinié aou. Oui, non, mais moi, je veux connaître cette artiste, si elle va se produire. Bientôt, il y a la fête chouchou. Ah ben là, pour l'instant, ma pa été appelée, donc mi pans pa ke ce sera le cas. Mé ézit pa abonn aou sur ma page bleue, néna Ornel, ou tap zis ORNEL. Je tape Ornel, d'accord, ok. Oui, sur Facebook. Du coup, ou pourra abonn aou sur ma page et nora tout mes actus. D'ailleurs, mi néna in nouvo clip ki vien de sortir, ézit pa alé regardé. Sans problème. Et bonne continuation, parce que moi, je suis derrière les artistes jeunes comme vous, là, qui mettent La Réunion en l'air. Ben, merci beaucoup en tout cas pour le soutien. Ah, t'inquiète. Ok. Merci, merci en tout cas, Romano. Merci à vous. Bonne soirée. Bonne soirée. Très bonne soirée. Bonne soirée. Allez, au revoir. Au revoir. Allez, si zot i vé fé kom Romano, zot i apèl o 06 93 488 996. Un autre message arrivé au 06 92 170 862. Big up Ornel, message de Eliana, la RDG représente. Ah ben, un petit coucou, c'est ma petite fille, du coup, qui me regarde sur moi à la télé. Oh, ti. Un gros coucou à toute la famille, hein. ke lé konèkté, lé zami égalman, à tous mes fans. D'ailleurs, hier soir, moin lété à la Rivière des Galets pour un petit concert é mi tien à remèrsié le public ke la déplasé. Si zot lé dèrièr, bin, lékran, mi fé azot in ti koukou. É sat i ékout anou égalman, hein. Notre message est arrivé au 0692 170 862. Bonsoir l'équipe, particulièrement la chanteuse Ornella. Si possible, chante un extrait, La vie, c'est mon coup de cœur, grand fan. Donc c'est Jordan. Toi-même, tu sais, bonne soirée et bonne continuation à Ornella. Bonsoir, merci. Bin, lé prévu, mi pans, hein. Sa, surprise, surprise, il faut rester jusqu'à la fin de l'émission. Bah oui, 21 heures. Apré, hein, nou pé ékout la mizik ziska 22 heures, zot i fé zot kif, hein. Oui, non, mé rogard, moin, konmsi sé moin i donn lotorizasion, sé pa moin i désid, pa moin. Non, mé rogard amoin, mé, ah, moin, mi lé parti, moin. Bien sûr, Dani, tout à fait. Eh bin, ou lé bon, ou lé paré ? Alor, zot lé paré ? An tou ka, moin la vni avèk ma gitar. É mi lé in ti pé soulazé parske, bin, anfin, mi èm bien zoué gitar osi, mé mi na du mal a konsantr amoin bien sur le chant. Kom mi zoué de la gitar an mèm tan, é na Lewis ke lé aparu comme de nulle part, é ke du kou, bin, li akonpagn amoin ce soir. D'ailleurs, bin, merci beaucoup, hein. Exactement. Bah, écoute, c'est un plaisir, hein. Nou la pas la par azar. Enfin, bon, bah, moin la vien fé in ti tour. C'était un rendez-vous, mé nou té koné pa. Voilà, c'est ça, lété pa prévu, mé bon, lokazion i fé ke. Bin, merci en tout cas, parske, bin, mi voi ke li zoué super bien. É moin, mi èm, hein, kan lé an live konmsa, franchement, c'est que du bonheur. Eh ben, ça, c'est juste magnifique. Le message est effectivement passé et, ben, c'est du bonheur pour vous, mais c'est du bonheur pour nous aussi, en fait, hein. Hein, Dani ? Oui, ah non, c'est du bonheur. Oui, bien sûr, Jenny. On va prendre le retour du casque. Mi èspèr zis k'omoin ke lé bien réglé, le son et tout, quoi. Oui, ça va, c'est beau. C'est vraiment beau. Et puis, je pense que si Ornella arrive à chanter, déjà, elle chante très, très bien, mais si en plus elle arrive à faire ce qu'elle fait, à se lâcher, c'est que ça passe. Oui, on entend bien. En tout cas, si zot néna in dout, nou invit le bann oditèr, oditris, téléspèktatèr, téléspèktatris a anvoy in ti mésaz pou dir oui, lé nikel. Toush pi rien. Voilà. Sinon, zot i apèl an dirèk, y a pas de problème. Voilà, c'est ça. Fé comme Romano. Et d'ailleurs, La vie, c'est quoi l'histoire de la chanson ? Parce que nou sa fé sa dans un instant en live. C'est quoi l'histoire de la chanson La vie ? Ben, en fait, l'histoire de la chanson de La vie, c'est que parfois, mi gard otour de moin é mi réfléshi. La vi lé dir, mé i fo nou fé avèk. Ou réfléshi, c'est-à-dire ? Non, mais du coup, c'est une chanson que, voilà, c'est ma première composition, vraiment, ke lé venu amoin. En fait, moin, ben, mi désid pa, mi di pa, ah, bon, ben, la, mi sa ékri. Non, i ariv, l'inspirasion, é du coup, ou pran le stylo, le papier, ou not dirèk. É apré, ben, lèr i ariv zis apré. É voilà, i ariv. É apré, sé dé zémosion ke mi resan, sé dé trik ke dé jan ki viv osi otour de moin. É voilà, i ariv é... C'est un genre de prise de conscience, en fait. Voilà. É ou parl de... É apré, le shanson La vie, ben, li la sorti an 2013, mé zordi, kan ou ékout ali, ben, li rès dan lèr du tan, an fèt, parske, ben, mi koné pa si zot i rann azot kont osi, mé de pli an pli, i devien konpliké avèk le covid ke nou la travèrsé osi, anfin, sé in shanson ke moin la fé égalman an vèrsion akoustik é ke moin la partazé sur les réseaux pandan la périod du konfinman é ke, ben, lé jan la aprésié, koi. Oui, parske finalman, tout demoun i viv pli ou moin la mèm shoz, lé mèm problématik, sé, anfin, voilà, oui, non, mé oui. É donk, lé normal, an fèt. Lé normal ke na poin de tan, puiske tout demoun, finalman, ke se soi nout bann zansien ou nout bann ti marmay, sé la mèm shoz, nou rankontrera toujour lé mèm problématik, pli ou moin. É an plis, kom ou di, le covid, bon, la pa ni pou aranz anou, koi. Sé sa. Sé sa. Sé trè konpliké, mé la, kan mèm, ouvèr dé port o nivo de la, voilà. Ah oui, la u in ti bout pozitif kan mèm dedan, malgré le gro négatif. Sé sa. Donk voilà. Mé ou parl d'émosion, é kèl émosion ou la sorti kan ou la shant se tit-la an 2013, sé sa ? Kèl émosion i revien la, kan ou rékout tout morso-la ? Ben, pou moin, sé le promié. É du kou, ben, voilà, kom shak shoz, moin, anvi dir dan la vi, kan sé le promié, ben, sé in trik ke, voilà, oubli pa. Anfin, épi sé ma promièr konpozision an tan ke otris, konpozitris. É fransman, i fé amoin kékshoz kan mèm, kan mi shant sèt shanson sur la sèn. Parske, ben, yèr, par égzanp, mi té dan mon kartié a la Rivière des Galets. Moin la di d'ayèr avèk le piblik ke na plizièr zané de sa, moin lété sur le podium, bin, pa loin la, é ke moin la fé in radio crochet. Zordi, pou zot, mi intèrprèt mon konpozision. Ouais. É du kou, voilà, i fé kékshoz. Ah. Mi gingn pa èkspliké. Bin. Sé le kèr. É mi pans ke zot i resan. Oui, lé ému, i voi ou lé ému, i voi. Bin, d'ayèr, nou va ékout sa an live. Là, tout de suite, maintenant, c'est parti. Oui, nou yèm bien, nou. Ah bah oui, i inpro. Oui, sé sa. Parfoi, mi gard otour de moin é mi réfléshi. La vi lé dir, mé fo nou fé avèk. La vi sé in roz avèk bonpé zépine. Dési nout shemin, néna bonpé zobstak. Bondié la mèt anou la, nou koné pa ousa fo alé, nou koné pa kosa fo fé, mé fo nou trouv nout destiné, yeah, pou nou avansé, avansé, yeah. I fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Fo pa nou détérior sak Dié la kréé. I fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Fo pa nou détérior sak Dié la kréé. Ouh, oh, ouh, oh, oh. Lé vré, la vi lé pa roz pou tout le monn. Sa i shanjra pa koméla. Ah, amèr ou sikré, i fo éséy avansé. Na sèt i gingn ansort azot, sèt i éséy, sèt i sibi. I fo lèv la tèt é pa abandoné. Le monn i sava ninport koman, nou koné pi kosa fo fé. I fo nou tienbo, fo sirtou pa largé, yeah, yeah. Mé sirtou, oui, sirtou, oh, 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 i fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Fo pa nou détérior sak Dié la kréé. I fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Merci. Beaucoup d'émotions dans ce titre-là en live. Oui, koi fé ? Ah, ou rogard amoin ? Non, mais le temps que tu assises, le temps que mi asiz, pardon, excuse-moi, pardon, désolée. Mi kas tout l'ambiance, voilà. Non, mais c'est bien, beaucoup d'émotions. Plèr pa, Dani. Non, non, mais ou parl de la souffrance. Et d'ailleurs, on va revenir avec cette souffrance dans un instant. Nou part au niveau des messages au 06 92 170 862. Big up à Ornel de la part de la, de la part, de la part. Voilà, ça, c'est écrit comme ça. De la part de ses trois petits fans de la Possession, signé K et C. Ah ben, mi fé azot in gro koukou osi. Merci pour le petit big up. Non, c'est pas KFC. Bisous, bisous la famille. C'est K et C, voilà. Alors, nou va parl de quelque chose très, très bien, parce que ou tonm pa de la souffrance, il y a eu la jalousie dans ce titre-là. C'est ça ? Quoi ? La jalousie. Néna osi sa dan ce titre-là, non ? Oui. Ah, alors, est-ce que La, mi èm bien sèt késtion-la. On peut dénoncer tout, hein. Ma pankor antann, mi rès solman. Atansion, la limièr sa bésé, ouais, sa fé in jeté su, in jeté su li, é apré, sa shanjé. Parske nou sa fé la tranzision avèk demoun jalou. Otan pa la jalouzi, èske, zistoman, navé dé pèrsone otour de ou ki la anpèsh aou avansé ? Ah ben oui, néna touzour d'ayèr, hein. Ouais. Mé bon, ou koné, néna Bondié anlèr. Kom Séga li di, Bondié i dor pa. É koman, zistoman, ou pé avansé ? Sé koi out teknik ? Ben, ma poin teknik, mi éséy fé du mié ke mi pé. Ouais. É pi, moin, ma anvi dir ke sé le piblik ki désid a in moman doné, hein. An parlan de piblik, d'ayèr, néna inn i di, bonsoir, c'est Tommy de La Possession. Bisous Ornella, bisous le petit caf soin qui l'accompagne. Ah, le petit caf soin. Bonsoir Tommy. Petit caf soin. Le petit caf. Le petit caf soin qui l'accompagne. Ah, ou répèt pa sa tro souvan parske... Sé sa, di. Atann, bouz pa. Qualificatif soin, mais on retient le ti kaf. Ah, je sais pas, moi, ah oui, non, mé répèt pa tro, hein, parske, oh, na dosié sa sorti aswar. É gro bizou LB, je t'aime, mon ti sosis péi. Ah, sa fan. Sa, non ? Sa fan, non, sa ? Monsieur Perrin Stéphane. Sé bon, sé bon, mi la pa fine bès son mikro. Ah, lé bon, ou vien de bésé, lé bon. Oui, alor, na dosié la, non ? LB, ou di bizou osi ou pa ? Ah, sa gard le niméro. Stéphane, sé ou la ? Ou di bizou osi ou pa ? Mi éséy parfoi, li la pa itiliz niméro son madam. Otan pou nou, hein. Mon ti sosis péi. Nou retien le ti kaf. É LB, sé koi ? LB, sé koi ? LB, sé mon ti sosis péi. Mon ti sosis péi. Mon ti LB chouchou. Kashèt aou mèm, ou. Madam, ou vien koté moin, pran mikro, pran pa, ou. Alor, néna bonpé de mésaz arivé. Bonsoir, Tati, bisous. C'est signé Kayla. Ah, bisous, Kayla. Kayla. Gros bisous, Ornella, de la part de Daniel et René de l'Ouest. Sa, sé mes parents. Ah. Bisous osi. Banna pou rogard anou dan télé la. Bonsoir toute la famille. Coucou. Alors, donc, du coup, nou va fé la tranzision avèk Demoun jalou. Alors, c'est un tube aussi qui a fonctionné. Ou trouv ? Ah bah oui. Bon, aparaman, a in moman doné, mavé poin TikTok parske, ben, i fé koi ? I fé pétèt 2 moi, moin la fé mon kont. É ke le shanson té tourn bonpé dési, an fèt, ke demoun té èm bien, té fé, D'accord. Donc, c'est comme ça, en fait, que mèm si la shanson té tourn pi, an fèt. Oui. Enfin, je vois, là, genre en 2021, ben, la shanson la sorti vèr 2015. Ben la, 2021 ziska la, ben, na dé jan i fé touzour dé trik dési. Lé ding, hein, kan mèm. Donk, é apré, zot i koné pa, par kont, sé ki lartis. Oui. Parske souvan, zot i antann la shanson, zot i koné pa sé ki ki shant. É lané dèrnièr, ou na 2 an de sa, mi rapèl pi, mavé shanté La Foire Moura Pa Non. É la, navé dé ti jenn dan la foul, hein. É kan la antann la shanson, la fé, ah, sé TikTok. TikTok, mé ou koné ke TikTok i fé in ta la pub, in ta de shanson lé koni, rekoni pou sa, an fèt, mèm si, sèrtènman, kom la vot, la fine sorti, la fine pasé, mé le fèt ke, voilà, ke lé itilizé, i antann, ben, lé répétitif é finalman, lé, mon Dieu, mi kroi pa de sak mi sa di, mé on diré lé pli éfikas k'in radio, an vré. Mé vo myé pa, hein. Ah oui, non, vo myé pa, parske zartis na bezoin, la bezoin la radio. Lé kan mèm bien itil, la radio, hein. Oui. Voilà. Alors, Demoun jalou. La, li vien mèm avèk Demoun jalou la, koi, li vé, li lé jalou osi, koi. É ankor, li mèt la poz, li fé le suspense, tout ansanm. Demoun jalou, la di, aski paré, sa maladi ki pa géri. Ben oui, parske ou voi pa, koméla, ben, la mantalité la pa shanjé. Ouais. Donk, voilà, mi té oblizé fé mantalité. Nou va revenir sur la mantalité dans un instant. Ah, bouz pa, bouz pa. Alors, moin, mi poz in késtion. Si domin, tout demoun lé pi jalou sur La Rényon, kosa i rès ? Ben, i rès dé jan. Koi ? Ou vé siprim le bann moun jalou oubien demoun lé pi jalou ? Demoun lé pi jalou. Li di, i rès rienk LB èk li. Donk, i vé dir ke aou, amoin é Dani, nou sé demoun jalou. Mèrsi pou nou. Mèrsi pou nou. Alors, LB, donk, mon ti sosis péi, sé sa ? Partan de se postulat, ou pèrmèt amoin koz pou li, tu vois, li na poin le mikro. Oui. É sé li la shoizi, hein. Par le micro, voilà. Ah, li la shoizi de pa avoir de mikro. Maintenant, effectivement, chacun peut défendre son kari. Ça devient n'importe quoi, cette émission, franchement. Mais c'est déjà du grand n'importe quoi, cette émission. Oui, c'est ça. Oh là là. Mé di pa sa, kan mèm. Alors, ok. Très bien, néna dé mésaz arivé au 0692 170 862, quatre messages. Donc, re Ornel et aussi les autres du plateau, avec cette voix magnifique et unique, est-ce que tu as des projets avec des artistes comme Kenaël ou Davy Sicard ou DJ Seb ? Ah non, lé pa prévu. Après, je suis ouverte à toute collaboration, mais c'est pas prévu. Bah, je sais pas, c'est, pas pour l'instant. C'est Romano qui la pose la question. Voilà. On sait pas, hein. Bon, bah alors ce soir, c'est Romano, i fé l'interview de Ornel, en fait. Parce que c'est une question que normalement Dany, ou lé sansé pozé en vrai, hein. Moin, mi lir lé mésaz dé zoditèr, donk, li anvoy anou shanté, apré, voilà, li lé la, zis pou dir. Sa donn in ot form, hein. Bah oui. Continue à nous faire rêver, Ornel, on t'aime. Oh, merci. Ça, c'est ensuite, donc, bravo pour ton parcours. Nous sommes fiers de toi. Bisous, Ornel, de la part de Nanou et Keila et leur maman. Merci beaucoup. Bisous, la famille. LB, la di konmsa, ma bezoin foto maton. Ça, c'est, bon, voilà. Oui, nou na bezoin foto maton. Ouais. Ah, d'accord, ben, bientôt, nora bezoin foto maton, alors. Ouais, parce que LB, ben, li lwé foto maton. Si jamais quelqu'un est intéressé, LB Photographie sur sa page bleue. Exactement, voilà. La pub est faite. La, si demoun i retien pa de non, la, na in problèm, hein. Ouais, li konfirm, le ti gars, i gèr. Apparemment, et la di, message subliminal. La di, alors, néna in pèrsone la di, et à savoir, LB, fournisseur officiel des meilleures saucisses et bouchons pays. É lé vré, lé vré an plis. Li pran le mikro, li té, enfin, enfin. C'est qui le vainqueur ? Non, mais koman i apèl le moun la anvoy le mésaz ? Parske li la bien ékri ke li vien pran in mikro. É amoin, tout tèt la té. Attends, attends. Attends, vien, vien, vien. C'est bon, mi pass, c'est bon. Attends, il est où ? Non, c'est quoi le nom du gagnant, Dany ? Fo le marmay la anvoy le mésaz la, li gingn in kado, hein. Oui. Parske li la anfin pri le mikro, hein. Son mésaz la, boug la, té pran pa mikro. Il fo li gingn in nuit d'hôtel. Ah oui, il faut gagner une nuit d'hôtel parce que là, il faut, là, il faut. Alors, en fait, voilà, le dédicace de ceci, c'est quoi le message ? Redis un petit coup, là. Non, c'est Daniela qui a envoyé le message. Fournisseur. Et LB, fournisseur officiel des meilleures saucisses et bouchons pays. Ouais, c'est ça. É ou koné ousa i lé le méyèr sosis é boushon ? Non. Sé Saint-Benoît. Ah. Ou koné kisa i lé ? Ah, oui. Ou koné ? Donc voilà, justement. Ouais, ben, li la fé konèt à la famille, en fait. D'accord. Ma la amenn zis pou tésté, banna la émé, épi ben voilà, Ça devient officiel, quoi. Voilà, officiel, quoi, ouais. Bouchon man é sosis man. Nou dira pa le nom quand même, hein. Non, en plus d'être photographe. Plusieurs, c'est ça. Il a plusieurs casquettes, vraiment, hein. Ah, é i gèr pa. Dans un instant, sa shanté osi, li la. Ben, après, sa fé le piano. Voilà. Un tonnerre d'applaudissements pour Loïc, s'il vous plaît. Merci. Je serai en concert nulle part ce soir, donc n'hésitez pas. Baby, allô. Allez, ah, ou kalash. Eh ben, du coup, nou la expulsé Jean Moncu. Qui ? Non, mais bon. Non, mais Lily joue pas, li, hein. Je joue pas, moi. Par contre. Ah, c'est toi, hein. Non, il a fait juste une parenthèse par rapport au fournisseur. On peut partir sur le live de Demoun Jalou. Esther, ki sa fé la mizik, ou rès laba avèk le mikro, avèk le mikro. Peut-être li vé fé alé. Peut-être. Et puis dans un instant, un séjour à gagner à l'hôtel Le Récif. Enfin, oui, c'est ça, à l'hôtel Le Récif. Oui, c'est ça, c'est bien l'hôtel du Récif. Tu ne t'es pas trompé, Dany, c'est bien ça. Tu as réussi à te faxer, c'est bien, tu y es arrivé. Le temps de caresse mes, le temps de caresse mes mousses acoustiques, là. C'est les mousses qui caressent Ali, c'est pas la même chose. Attention, hein. Ça bouge pas entre nous, hein. On se calme, hein. On n'est pas dans la même production, là. Toultan I fo toujour méfié, kar a koté, néna lé antrinn gété. Si ou avans, la ousa atir zot zié. É si ou tonm, zot sora pli éré. Zot va mèt barièr si out shemin pou anpèsh aou d'alé pli loin, kar zot na mal kan zot i oi ou avansé. Zot i konpran pa ke malgré sa, zot va rès touzour pli ba, kontinié plèr dsi. Ton larm va noy atoué. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i oi ou, zot i rann ni fou, non lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr pou shanj in pé zot kèr. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i oi ou, zot i rann ni fou, non lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr. Dan la vi tou lé jour, mèm dan lékol, dan travay, sa lé pir ke lakol, mèm a koté out kaz, ziska dan la mizik, partou, partou, va trouv sa. La tèr lé anrobé èk sa. Sa va mèt barièr si out shemin pou anpèsh aou d'alé pli loin, kar zot na mal kan zot i oi ou avansé. Zot i konpran pa ke malgré sa, zot va rès touzour pli ba, kontinié plèr dsi. Ton larm va noy atoué. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i oi ou, zot i rann ni fou, non lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr pou shanj in pé zot kèr. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i oi ou, zot i rann ni fou, non lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr. Na demoun jalou otour de nou. Non lé pa normal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr. Merci, merci. Bon, bah ça, c'est les dédicacés pour tout demoun jalou, hein. Oui, mi pans ke néna in ta d'moun la fini viv se genre d'histoire, hein. Ouais. Ah, oui, sa, mi pans, oui. An tou ka, sat la fini ariv azot, sa, ézit pa, fé zot ti vidéo TikTok, idantifié amoin dedan. Exactement. É zot va gingn in séjour à l'hôtel avec Dany. Voilà, d'ailleurs, Qu'est-ce qu'on va faire avec Dany ? On sait pas. On va mettre saucisse avec bouchon pour lui. D'ailleurs, tout de suite, on va vous faire gagner un séjour à l'hôtel Le Récif. Et avec le bouchon. C'est parti. Zot néna 3 minutes pour participer. Donc, zot va séjour par SMS au 70 10. Séjour par SMS au 70 10. É si zot i resoi in mésaz gagnan, nou apèl azot an dirèk, i fo dékroshé. Néna in mésaz arivé ki di bravo, donk sé signé Daniela. Voilà, donc pour ce soir. Merci. Alors, le temps que le compteur il défile, donc c'est la première fois que ou rencontre, ben, Lewis, hein, donc c'est de l'impro ce soir, hein. Oui. Parce que, ben, zot la zamé travay avèk, é sé sa lé bo. Ben, on n'a même pas fait de répétition. É sé sa lé bo, kan mèm. Non, mais le gars, il gère. Oui, faut savoir que le gars, il gère, il est bien. Parce que kan moin la di ali, ben oui, nou va éséyé. Li la gard amoin, li la di, ou koné pa si mi gingn zoué vréman ? Mi di, mé nou va voir. Non, du tout. LB, kan sa ou zoué in ti kou piano ? Ah ah. Ali, sa shant pou nou, li. Ah, bah d'ailleurs, ce sera le prochain live. Je chante pas, moi. Bah oui, c'est le prochain live quand même, hein. Alors, bisous, c'est Milan, enfin, mi pans ki prononce comme ça. Donc, c'est quoi son nom ? LB ou BL ou bien PL ? Sé, ben, amiz azot. Et l'artiste ce soir, c'est Ronel, hein, c'est pas moi. Non, mais bon, la prochaine fois, vaut mieux bien plus, hein. Attends, il va répondre, il va faire comme Ronel. C'est mon nominatif, hein. Ma di le diminutif de mon prénom, pas nominatif, hein. Diminutif, ça va. Diminutif, pardon. C'est pas les mêmes mots, hein. C'est vrai, nominatif. On n'a pas le même nom, le même prénom non plus. Allez, 1 minute et 25 secondes, les amis, pour participer. Donc, si zot i remporte le jeu, donc, zot i apèl azot en dirèk, i fo dékroshé dan lé proshèn segonn. É la, i gingn di alo. Oui, i di alo, voilà. Dakor, ok. Mé non, parske lé dèrnié foi, falé pa di alo. Oui, parske sé lé 1024 euros. Sé sa. É la, sé in séjour. Sé pa le mèm jeu. Si mi zoué, i fo mi réponn osi, la. Oui. Sé koi ? Bah oui. Si mi zoué, i fo mi réponn osi. Oui, oui, sé sa. Ah oui, par kont, si ou la gagné, alé, la, pou la. Ah, atann. Sé pou ou, la ? Sé ou, la ? Ah non. Ben si. Ékout bien. Alé, Kalash. Baby, allô. Mé la suit, la suit, di pa non. Ah, ben la suit. Oh. Est-ce que je te dérange ? Èk sa mèm, moin. Baby, allô ? Dans le monde, dans longtemps. Moin di ta in anfan. Allô, Kevin ? É i rès 18 segonn. Bah, vas-y, ouais. Voilà. Non, mé baby, je suis tellement désolé. Seul de moi en face. Oh. Rien qu'une fois en face. Je dis pas les gros mots. Hein ? Mé kom i di ke sa dedan. Hey baby, allô. Allez, est-ce qu'il y a une personne gagnante sur le jeu de ce soir ? Attention, en suspense, attention. Roulement de tambour. Pour l'instant, non, pas encore. Pas encore. Tambour, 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 pa de baguèt. A in moman doné, nora in gagnan, mi éspèr. Oui, néna in gagnan. Ah bon. Mé an fèt, néna dé mésaz, lé vid ankor. Monsieur LP, LB, BL, Loïc, saucisse bouchon, boucané, tout ce que vous voulez. Ah, on a trouvé le premier, la bouchon. C'est bon. C'est LB, c'est bon. Le bouchon. Ma poin tanbour, mi tap ousa mi gingn tapé. Ah ben, gard pa moin kan ou di sa. J'ai un doute. Ah, attention. Alors, LB, oui, ou rapèl kan la filmé Demoun Jalou ? Ou rapèl ce titre-là, kan la fé an live acoustique avec Lucie ? Ouais. I remont, hein ? Ouais, effectivement, oui. Ah. 2015 ? Ah oui. Ouais, 2015, ouais, ouais, 2015, ouais. Ouais, mi pans, hein. Bah, nou rogard sa tout de suite, le temps nou fé in ti poz an antèn, d'accord ? É on va voir out méyèr imaz. Oh, l'espion. Allez, à tout de suite sur Télé Kréol é Kréol FM. Toultan, i fo touzour méfié. Kar a koté, néna lé ot. Si ou avan, sa atir zot. É si ou tonm, zot sera pli éré. Zot va mèt baryèr si out shemin pou anpèsh aou d'alé pli loin. Kan zot la mal, kan zot i voi aou avansé, zot i konpran pa ke malgré sa, zot i rès touzour vivan. Kontinié plèr dsi. Kan la maladi, kan zot i voi aou, non, lé pa normal, kan nou lé bien. Lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr, shanj in pé zot kèr. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i voi aou, zot i rann nivo. Non, lé pa normal. La vi tou lé zour, sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr, shanj in pé zot kèr. Dan la vi tou lé zour, mèm dan lékol, ziska dan la mizik, partou, partou ou va trouv sa. La tèr lé anrobé èk sa. Si ou mèt baryèr si out shemin pou anpèsh aou d'alé pli loin, kan zot la mal, kan zot i voi aou avansé, zot i konpran pa ke malgré sa, zot i rès touzour vivan. Kontinié plèr dsi. Dan la maladi, na demoun jalou otour de nou. Kan zot i voi aou, zot i rann nivo, non, lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr, shanj in pé zot kèr. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i voi aou, zot i rann nivo, non, lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé maladi, i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr, na demoun jalou otour de nou. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour, en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, de retour sur Télé Kréol et Kréol FM. Merci Jenny, en tout cas, d'avoir fait le plein d'énergie dans le studio. Mais je t'en prie, Dany. Voilà. Ça, c'est cool, ça, elle est en mode serveuse ce soir aussi, hein. Je suis en mode, oui, bah oui, je fais pas grand-chose ce soir. Comme d'habitude. Bien. Lé sifizan pou ou ? Ma pas in komann. Baby, allô. Alors. Des bouchons. C'est ça. Alors, avec du boucané. Et du saucisse frit. Oui, enchaîne, enchaîne. Ah, t'as le mettre à côté de Lewis, ou sa shanté à côté de li, ouais. Ouais, oui. Lewis. Ah, beaucoup plus Lewis. Allez, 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 allez. Ah, allez, nou fé in ti délire. Non, le gars, je prends pas le délire. Daniela, èske ou gingn ranvoy in mésaz konmsa, i artourn lot koté, s'il vous plaît ? Voilà. Ah, en plus, on parle de message, néna des petits messages arrivés au 06 92 170 862. Ornel, je viens d'écouter ta dernière prestation et t'es pas obligé de répondre, mais est-ce que la jalousie est un thème central de tes compositions ? Est-ce du vécu, car tu chantes avec le cœur ? Et on ressent ça vraiment. Et ça, c'est signé Romano. Romano, ou néna in kontra avèk Dany, koi. Oh, oh, c'est fatigant. Oh, le chien, c'est pas un capitaine, là, quoi. Mais si, il a dit tout à l'heure, il est Saint-Benoît. Romano. Aswar, Romano, li fé l'interview de A à Z. Attention, Romano. Où qu'il est, non, mais du coup, du coup, voilà, pour répondre à son question. Il y a certaines, oui, c'est des trucs vécus. Mais mi pans ke sé in tèm ki parl à tout le monde parce que, ben, voilà, quoi. Et puis, kan nou shant en live acoustique comme ça, ben, c'est l'émotion qui parle parce que, ben, na que la voix et le piano et que, ben, si na pas d'émotion, ben, jouez pas, quoi. C'est exactement ça. C'est ça. C'est la force de l'acoustique, justement. Ça s'appelle la musique. Mentalité. En tout cas, mi lé fièr d'avoir pu faire ressentir l'émotion parce que pour moi, chanter, c'est pouvoir transmettre quand même quelque chose. Et si la transmission a été faite, ben, mi lé satisfète. Le travail lé fé. Voilà. Et là, cette année, on réveille avec le titre Mentalité. Oui, parce que ma dormi pandan omoin 5 an. Et là, tout d'un coup, ma lévé, ma di, bon, fo mi repran. Parce que mi antann tro n'importe quoi. 5 ans. 5 ans et bon, pendant les 5 ans là, ou la quand même réfléchi à redémarrer. Ben voilà, ma la prioriz osi ma carrière professionnelle et, ben, mi néna ma vie de famille, mi néna ma petite fille aussi. Et maintenant, ben, comme bientôt elle va rentrer à l'école, ben, mi di, ben, pourquoi pas reprendre un petit coup, essayer du moins. Alors, désolé. Ah là là. Alors, enfin, un message est arrivé, désolé. Du coup, moi, il parle encore de LB, là, par contre, hein. Oui, ben, justement, c'est ça. Oh là là. Daniela qui dit, LB, reste tranquille, sinon nous deviens vegan. Je ne dirai rien. Ah, Daniela, Daniela. Allez, c'est qui, Daniela ? Retourne de l'autre côté, s'il vous plaît. Daniela, c'est ma sister. Alors, Daniela, mi donn le numéro de téléphone. Alors, c'est 06 92. Reste tranquille, sinon, hein. Inquiète pas, Daniela, ma donn in fo numéro à côté, konmsa tout demoun i koné pa. Ah, alors, non, mais de toute façon, l'interdit donn numéro demoun, hein. Na donn la vot plutôt. Oui, bien sûr. Donn numéro LB. Konmsa, demoun va... Vas-y, hein, lâche-toi, hein. Et attention, i transform, hein. Ou dira pa rien de plus, mais attention, hein. Non, fais pas ça, fais pas ça. J'ai des gens importants qui me regardent, je peux pas faire ça. Wouh ! Romano, c'est pour toi. Oh, Romano sous la table. Et zot i koné demoun i antann zot la. C'est le direct, c'est le direct. Dani, Dani, Ornel, mi di aou vréman, hein. Dani la di, l'émission, c'est du grand n'importe quoi, et li ador sa. Ben, on sort ali astèr. Na du grand n'importe quoi, franchement, c'est tout. Ah oui, c'est le gros bordel. Le gros bordel. Bon, bordel. Allez, c'est parti, bordel, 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 bon. Alors, allez, c'est parti. Ornel, il pleure. Mentalité. Donc, c'était justement, on l'a entendu, il dit n'importe quoi. Et là, on a décidé de faire un morceau. Quoi ? Demoun i di n'importe quoi. Sé pa demoun i di ninport koi, in. Par kont, ma pa di sa. Non, eskiz amoin. Té, ou la vi koman li déform lé mo demoun. Daniel la ankor subjigé par rapor o mésaz, an fèt. Non, mé an fèt, sé zis ke, voilà, néna, dopi 2015, moin la sort de shanson Demoun jalou. Ouais. Mé mi voi ke pandan tout se tan-la, la mantalité la pa shanzé. La mi di, té, bé, anvoy le mantalité alor. Mi koné pa. Anvoy vèr Dani, banna va èt ipnotizé. Ah oui, osi, poukoi pa. Non, mé i doi èt in mal-être. Oui, sé in mal-être. Ah, an zénéral, oui. É du kou, bin, voilà. Èske néna bokou plis ? Dani i fé de l'ipnoz, donk pétèt va gingn libèr azot. Alor, le niméro de Dani. Mèrsi pou la promo, Ornel. Mé pétèt le maladi i gingn géri, alor. Ba oui, le maladi i gingn géri. Ah, mi pans, in. Ba oui. Donk, le niméro de Dani. Alor, moin, in késtion, konbien de pèrsone ou la fine voir le zoli sourir é ke le kèr i noirsi ? Té, konbien, mi koné pa, la mi gingn pa di. Na, atann. Mé, ah oui, dopi ke ma komans shanté, an tou ka, oui, ma u pa mal de rankont é pa tout la été bone. Oui. Mé bon, i fé ke la ranfors in pé, kom i di, bin, la pèrsone. É voilà, si moin la désid de revenir zordi, bin, sé pou prouv a sèrtin pèrsone ke voilà, la pa arèt a 2015, non, 2018, la pa arèt laba. La, zordi, mi avans é voilà, mi pran sak mi gingn pran. É apré, bin, voilà, le rès, de tout fason, sé le piblik ki désid é on vèra bien. Bonne raison. É tan ke mi gingn partaz mon pasion, partaz lémosion dan mé shanson, bin, é fé rèvé, parske souvan mi antann sa, lé jan i lès dé komantèr. An tou ka, mèrsi vréman, in, a tout lé pèrsone ki lès amoin dé komantèr sur ma page, bin, sur peu importe les réseaux sociaux. Franchement, c'est des messages qui touchent, qui fait plaisir et qui donnent vraiment envie de continuer et d'avancer dans la musique. Et franchement, les gens, les positifs sur ce titre Mentalité, et merci pour ça. Mentalité, nou va parl du clip. Alors, kisa la réalizé le clip ? Le clip a été réalisé par Mikey Royal, Royal Prod. Et du coup, ben voilà. Èske ou vé donn in ti pé plis de détay o nivo de tes partenaires sur ce clip-là ? Oui, bah, du coup, pour l'Institut, mi néna Au Cœur de Beauté Institut, n'hésite pas à aller regarder. C'est un centre de formation et institut également, ben, sur Tampon. Et mi la eu également droit à la jolie maison de Tikaz Mili Location sur Bois d'Olive, que, ben, la bien voulu lès amoin sa maison pour pouvoir tourner le clip, parce que, ben, ma anvi dir ke lé asé konpliké de mettre en place le tournage de clip. Et moin la u sé dé partenèr ke la bien voulu lès amoin fé mon clip, ben, sur zot lieu de travail, ma anvi dir. Et d'ailleurs, mi remèrsi azot vréman pou sa. Et mi invit lé jan a alé zèt in ti kou d'œil sur les différentes pages et pourquoi pas faire un petit tour à l'Institut ou sinon louer la case Mili. Ben, nou gard sa. Anfin, nou gard le clip. Lé bon ? D'ailleurs, attends, attends, attends. Mi remèrsi osi mes deux figurantes ke la bien voulu jouer le jeu, Maëva et Ophélie, ke lé dan le clip. Et franchement, merci pour votre investissement parce que, ben, voilà, c'était un peu compliqué pour le tournage du clip parce que, ben, la chanson la sorti quand même en avril et la pran un petit peu de temps pour mettre le clip en place. Et merci vraiment parce que, ben, c'est deux personnes que mi koné, que mi pé kont dessus, peu importe la situation. Merci pour ça. Ah, on a quand même des émotions là qui se libèrent. Allez, on regarde le clip, on revient juste après avec le live Mentalité. C'est bon ? Allez, à tout de suite. Non, non, non. Non, non, non. Fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. Non, non, non. Fo pa ou na plis ke li. Le janr de moun ki kraz kou, tank ou lé moin avansé. Si domin ou na plis ke li, li mèm promié pou bordé. É la li sa rakonté, sé ou lo do la tourné. fami. Ala li la, i kalkil konbien ou pèy, konbien ou gingn. Fo pa ou na plis ke li. Ala la, koman i lé. Ala la mantalité, i fo bien réfléshi avan di ou éstim. Kan ou pran asé out dalon, ala li la, i kalkil konbien ou pèy, konbien ou gingn. Fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. Non, non, non. Fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. Non, non, non. Fo pa ou na plis ke li. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. 20h, 22h, Tropical Night Live Tour en direct sur ta radio, mais également sur ta télé. Ah, banna pou dispité an antèn, hein. Mé li vé, avèk, mé li vé 40 kilo sosis avèk sa. Le ti koup i dispit. Ouais. Sèm Lewis, t'inquiète. Bezoin de rien, anvi de Lewis. Bezoin de rien ni de Jackson. Le silence est le plus grand des débris. N'est-ce pas, Romano ? Tu es où ? Je veux dire, on a lu là. Bon, allez, c'est parti pour le... Ah, oubli pa, boug-la lé dan Saint-Benoît, talèr kan nou sa dan lilé. Ouais, zot. Allez, le live mentalité, parce que il reste quand même 10 petites minutes à passer ensemble. An tou ka, mi invit vréman, ba, tout lé pèrsone ke lé la, ke tout lé pèrsone ki ékout anou an se moman, ba, ézit pa a alé zèt in ti kou d'èy sur ma page Facebook, sur TikTok évantuèlman. É ézit pa a partaz le klip, siouplé, parske La Rényon ma bezoin zot, ma bezoin de zot fors, de zot soutien. Vréman, si zot i gingn donn amoin in ti kou d'min la-dsi, sré top. Si zot i èm la shanson, si i parl azot sirtou, bin, ézit pa, in. Parske mi pans ke nou tout dan la vi, nou la rankont dé pèrsone, néna diféran, alor, LB i fé in pé le clown, donk du kou i dékonsant amoin, mé bon. Néna plizièr kalité d'moun. Néna sèt i èd aou avansé, sèt lé la, sèt i soutien aou touzour dan tout sak ou antrepran. Néna sèt lé la, i vèy aou kosa ou fé. É ke, bin, fransman, si ou la komans avansé la, bin, ali, li èm pa sa, li, in. La, li va komans bord aou, li va komans alé di èk demoun, ouais, tèl, té, ou la vi koman la shanzé. Té, la, i fé lintérésan, parske la ashté in loto, parske sesi, bé, té, bé. Demoun i travay pou koué donk, kom di Séguin, travay ta gagné. É ou néna le janr demoun ki koz èk ou, tank ou lé moin avansé. Janr demoun ki koz èk ou, tank ou lé moin avansé. Si demin ou na plis ke li, li mèm promié pou bordé. É la li sa rakonté, sé ou le do la tourné. Alala, koman i lé ? Alala, mantalité, i fo bien réfléshi avan di ou éstim. Kan ou kroi sé out fami, ala li la i kalkil konbien ou pèy, konbien ou gingn, fo pa ou na plis ke li. Alala, koman i lé ? Alala, mantalité, i fo bien réfléshi avan di ou éstim. Kan ou kroi sé out dalon, ala li la i kalkil konbien ou pèy, konbien ou gingn, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Dovan li naz, li sourir, dèrièr lo kèr i noirsi. Kroi amoin, fo fé atansion, tout lo pé de frékantasion. Dèk li nora lokazion, ou mèm li sava krazé. Ah la la, koman i lé ? Ah la la, mantalité, i fo bien réfléshi avan di ou éstim. Kan ou kroi sé out fami, ah la li la i kalkil konbien ou pèy, konbien ou gingn, fo pa ou na plis ke li. Ah la la, koman i lé ? Ah la la, mantalité, i fo bien réfléshi avan di ou éstim. Kan ou kroi sé out dalon, ah la li la i kalkil konbien ou pèy, konbien ou gingn, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. Non, non, non. I fo pa, i fo pa, fo pa ou na plis ke li. En tout cas, mi fé juste un petit clin d'œil à Pierrick Laldy, ke la fé, ben, la totalité de cette chanson. Du début à la fin, il a fait chaque instrument. Et franchement, il était top de travailler avec lui sur ce projet-là. Et un petit clin d'œil aussi à Daisy Mohamed, ke la fé les chœurs sur ce titre. Merci. Merci en tout cas, Ornel et Newis, pour ce soir. Des petits messages arrivés avant de terminer l'émission, parce que là, il passe très, très vite. Coucou Ornel, trop contente de ton retour. Continue à chanter comme tu le fais. Plein de bonnes choses pour la suite. Ta couse Betty et ta filleule Bérénice qui te regardent en ce moment. Merci beaucoup. Gros coucou à zot. Bisous. Alors, néna Romanouk la réponn. Zot i rod, zot i trouv. Attention, roulement de tambour, vas-y. Alors, la personne qui va trouver le remède, le vaccin contre la jalousie, franchement, elle sera multimillionnaire, voire milliardaire. Romano du 470 représente, bien cherché, du coup, bonne semaine à vous, sincèrement. Merci, Romano, à vous aussi. Docteur Romano, merci beaucoup. En tout cas, pour sa participation et bonne soirée à lui aussi, bonne semaine surtout, hein. C'est ça. Ouais. Voilà. Ornel, nou pé aprésié fanm-la, c'est mon coup de cœur, belle parole. C'est signé Daniela. Mi koné pa si néna ankor le tan. Mé ou koné pa. 5 minutes, tu peux le faire. Mi koné pa le shanson, li, an plis. Bah, déjà, nou pé partir sur le remerciement, on va même un petit peu tes projets, et puis si nou na le tan, nou pé fé un petit dernier là, on verra. Ouais. Alors. Bah, du coup, merci déjà à vous et Jenny d'avoir invité amoin ce soir. Avec plaisir. Parce que, ben, ma pass un super moment avec zot. Merci à mon petit frère adoré qui m'a accompagné ce soir. Alors, on peut mettre devant la caméra, si tu veux. Non, li vé pa. Mais en tout cas, merci. Ouais. Ben, Lewis, en tout cas, c'est une belle rencontre. Mi té atann pa moin à passer un petit moment comme ça en live acoustique, piano-voix. Franchement, il était top. LB Photographie, ke lé toujours présent, du moins, i éséy, hein. Merci à toute ma famille, ben, ke lé en train de regarder anou actuellement, à tous mes fans, ben, franchement, merci pou zot fors, merci pou zot soutien, é mi kont desi zot pou partaz un maximum le clip ke lé sorti na 2 jours. Et que dire d'autre ? Je pense que Rapèl anou les pages, que ce soit sur la page bleue, que ce soit sur la page rose, que ce soit sur la page toute. Alors, généralement, c'est Ornel, ORNEL, déjà sur Facebook. Et après, sinon, sur les autres, c'est Ornel 97420. Voilà. Parce que amoin, in ti kafrine le Port. Allez, représente. Le Port i reprézant aswar la. Partout, non ? Ok, pardon. Ça et les projets peut-être à venir, à part le clip qui vient de sortir ? Ben, là, pour l'instant, ben, mi atann un petit peu. Oui, doucement, doucement, mais bouge pas le bateau. Oui. Mais bon. De toute façon, la prochaine fois, dès que mi néna in ti projet, mi vien oir azot. Avec plaisir, nou En avant-première, nou va parl avèk. Allez. Voilà. Le rendez-vous est pris. Le rendez-vous est pris. Alors, il reste 4 minutes, si tu veux faire un petit dernier live. Baby, hello. Oh, c'est ça. Bon, est-ce que quelqu'un peut retirer le micro de la main de Loïc, s'il vous plaît ? Ben, je sais pas. Ben, alors, malheureusement, on peut pas faire fanm la parce que, ben, le monsieur qui m'accompagne ne connaît pas cette chanson et ne connaît pas les accords de cette chanson. Donk, mi koné pa, moin. Alléluia. Ah, bin, li vé Alléluia. Alé. D'ailleurs, c'est une chanson que mi adore interpréter en karaoké ou sinon en live également. C'est vrai, c'est vrai. Eh ben, c'est parfait. C'est vrai, franchement. I've heard there was the secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing Hallelujah. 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 Your faith was strong, but you needed proof. You saw a budding on the roof, a beauty and the moonlight overthrew ya. And it's not a choir that we one night. It's not someone who's seen the light. It's a calling if you got it broken. Hallelujah. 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 Merci. Merci tout le monde. Merci en tout cas. Mi pé pa prann lapèl an dirèk, dézolé. Mé néna ankor dé mésaz a lir, dézolé. Il est déjà 22 heures. En tout cas, merci Ornella pour, Merci azot en tout cas pour l'accueil. L'invitation. Il y a pas de problème, au plaisir. Merci Lewis également pour le live de ce soir. Merci Jenny également. Mais je t'en prie, Dany. Merci le frère également. Et merci LB. Attends, bouge pas, vas-y. De rien, ça fait plaisir en tout cas. Voilà, i fé plézir. En tout cas, mi souèt azot une très, très bonne soirée. Et on se donne rendez-vous dimanche prochain. Ciao, bye bye. Bye bye.